Tere aiandushuvilised! Siin Hortikumi kanalil räägime me erinevatest aiandusteemadest ja täna on mul käsil maasikapeenra rajamine. Kui üldse aeda pidada, siis tuleks ju kasvatada just neid taimi, mis meile ilmsesti maitsevad ja mis meile palju rõõmu toovad. Ja minu meelest maasikad on just need taimed, mida me ise ju tahame oma kodu ja peenrast otse noppida. Õnneks on see maasikapeenra rajamine ka väga lihtne, nii et ma lihtsalt näitan sulle ära mõned nipid, mida võiks silmas pidada siis rajamisel. Ja kui sa neid nippe pead silmas, siis tegelikult on hilisem hooldus ka palju lihtsam. Selleks on vaja meil siis ühte peenart ja kui sa kasvukohta valid, siis vali kindlasti selline koht, kuhu paistab hästi palju päikest või siis oma koduaias vastavalt sellele, mis tingimused sul olemas on, vali see koht, kuhu kõige rohkem sinu aiast päikest paistab. Ja võiks ka valida koha, kus on loomulikult hästi palju õhku liikumas, sest mitmed probleemid just maasika puhul saavadki alguse sellest, et lehed ja ka viljad jäävad liiga kaua niiskeks, kas siis peale kastet või peale sadu. Kui sellega on kõik hästi, siis võiks vaadata ka, mis muld on parasjagu olemas. Minul on siin tavaline aiamuld ja ma natukene sõelusin seda siia ka juurde ja hea on, kui see peenar saaks veel kuskil võib-olla nädala jagu vajuda, et siis see istutus tuleb ka täpsem, sest maasika puhul on ka istutussügavus päris oluline. Ja kuna mina siia ei ole komposti ega kõdusõnnikut pannud, siis siia sisse ma segasin seda pikatoimelist maasikaväetist. Ja see ei ole ainult maasikaväetis, vaid see on ka marjaväetis. Ja siin juhendis on ka täpselt ära toodud, et see on kompleksväetis, mis tõttu võib olla kindel, et siin on kõik vajalikud nii makro- kui mikrotoitained olemas. Ja siin on juhend ka piisavalt suures kirjas, mida on hea lugeda. Ja siin on ka täpsemalt öeldud just koduaednikule, et kasutada umbes peotäis ruutmeetri kohta, nii et teda on ka mugav doseerida. Aga Hortikumil on pakkuda maasikaväetis ka kastmisväetiseks, et kui sa kasvatad oma maasikaid näiteks konteineris või potis, siis teinekord on raske seda pikatoimelist väetist sinna õigesti doseerida ja juurde lisada, et siis sel juhul on võimalik kasutada seda maasikaväetist. Siin on samuti kõik juhend olemas, kuidas seda teha ja tavaliselt neid kasutatakse seni, kuni siis viljad on juba nagu välja arenenud või siis, kui on taasviljev sort, siis kogu hooaja vältel, aga kindlasti siis jälgida juhendit, et üle ei väetaks. Ja siis muidugi on meil vaja maasikataimi. Kuna minu aia teises otsas mul on juba üks väike maasikapeenar, kus mul kasvab taasviljuv aedmaasikas ja kuumaasikas punaste viljadega, siis siia aianurka ma valisin ühe hilisema sordi, et siis seda saagiaega ka natukene nagu hajutada, et ühest kohast on juba varem vilju ja teisest teedest natukene hiljem. Need ma siis haarasin aiandist kaasa ja need on siis juba potistatud taimed ja need on näha ka, et ta ei ole liigselt juurdunud, aga väiksed juureotsad on siit alt näha, nii et tegelikult ongi praegu õige aeg nad välja istutada. Kui sa ostad endale frigotaimed, siis sa saad lihtsalt sellised hästi välja arenenud juurekimbud, kus on siis leheroseti alged näha. Ta võib välja näha natuke selline elutu, aga kindlasti ära lase ennast sellest heidutada, istuta need ilusti maha ja frigotaimede eelis on see, et ka nende saak on juba esimesel aastal tugevam. Aedmaasika puhul tavaliselt öeldakse, et ühe taime eluiga on kuskil 4-5 aastat ja kõige rohkem annavad nad saaki 2. ja 3. aastal. Nii et võib ka seda silmas pidada, et kui sa maasikapeenrat rajad ja kui sa tahad, et sul pidevalt oleks marju saada, et siis neid niimoodi järjest roteerida. Ja teised taimed, siin on ka 6 väikest 40 potti. Need on need kollase viljaga kuumaasikad, mille kasvatamisseemnest me alustasime koos juba ühes varasemas videos. Ja tegelikult on ju tore näha, kuidas väiksest pisikesest seemnest mõne ajaga juba kasvavad ilusad taimed ja siin samuti on näha, et väiksed juureotsad on juba väljas ja täna on õige aeg need siis ka lõplikule kasvukohale välja istutada. Maasikapeenra rajamisel võid kasutada näiteks peenra multsi või seda katet, et see on lihtsalt selline kate, kangas, mida saab rullis osta, vastavalt siis kui pikka jupi vaja on, kuhu tehakse siis augud sisse ja sest materjalist on nii palju abi, et altpoolt ei tule välja umbrohta ja selle hooldus on parem ja vihm ei tee marju poriseks ja teisest küljest ta laseb vihma läbi niimoodi, et see vihmavesi ja kastmisvesi ka ikkagi jõuab taime juurteni, et võid ka nii teha.
aga seekord mina rajan selle peendra ilma kunstliku multsita ja kasutan hoopis sellist osaliselt lagunenud saepuru. Ja ideaalses maailmas, mis oleks täiesti idülliline, ma tegelikult tahaksin natukene ülgesi ka veel siia panna. Et kui jällegi peaks tulema selline periood, nagu praegu see nädal on olnud, et iga päev sajab, siis ta ei pritsiks minu marju poriga kokku ja ma saaksin neid otse teenrast noppida. Mida veel silmas pidada just aedmaasika puhul eriti, on tema istutussügavus. Aedmaasikal tema kõige olulisem koht on siin südamikus, siin on kasvupungad. Ja ta on selline natukene nagu jämedam osa kogu selle juurepuntra sees, et kui sul on figotaimed, mis tulevad paljasjuursena, siis nendel on see hästi selgesti näha ja kergesti leitav. Aga samuti on nende juba potistatud taimedega ja siin on nad potistatud juba õigele sügavusele, nagu maasikale kasvada meeldib. Ja seda paksemat kohta, seda kindlasti ei tohi liiga sügavale istutada. Kui sa istutad liiga sügavale, siis selle maasika taime kasv jääb kängu ja võib isegi välja minna ja viljadest ei saa kindlasti mitte midagi rääkida. Ja samuti ei tohi teda ka liiga kõrgele istutada, sellepärast et siis tema juured jäävad paljaks. Sellepärast ma ütlesin ka, et kui te rajate uut peenart, siis võiks peale seda sügavat läbiharimist, kui te olete kõik umbrohud välja noppinud ja jälginud, et võib-olla olete ka juurde sõelunud midagi siia, et ta saaks siis nädal aega vajuda, sellepärast et siis mul on kõige lihtsam seda õiget istutussügavust kätte saada. Ja kui ma rajan seda peenart sügisel, on istutussügavus eriti tähtis, sellepärast et siis saab taim ilusti ära juurduda ja talvel, kui miinus- ja plusskraadid vahelduvad omavahel, siis me ei pea kartma seda külmakergitust nii väga, sest kui on külmakergitus, siis võib taim kevadeks üldsegi täitsa välja minna. Nii, aga egas midagi, hakkame nüüd istutama, et nagu ikka nende töödega on siis 90% ettevalmistust ja lõpuks tuleb siis see kõige magusam osa, kus me saame nüüd lõpuks need taimed välja istutada. Aedmaasika puhul istutuskaugust see võib natukene varieeruda, aga seda peaks kindlasti ette planeerima. Ma praegu lihtsalt võtan need taimed siit oma 40 pottidest välja. Mõned sordid teevad suuremaid puhmaid, et isegi kui see taim praegu näeb selline väike ja armas välja, siis tegelikult ta kasvab suureks. Ja nende puhul öeldakse, et võib isegi pool meetrit jätta vahet. Mina arvan, et ma siin ära paigutamisega jätan nende vaheks kuskil 35-40 sentimeetrit. Ja tavaliselt öeldakse, et aedmaasikat võiks istutada kahte moodi. Koduaias muidugi vastavalt sellele ka, et mis kujuga meil peenrad on, me võime natukene loominguliselt suhtuda sellesse istutus paiknemisse. Et kõige lihtsam ja millega kindlasti kunagi mööda ei pane, on see, et panna lihtsalt kõik taimed ühte ritta ja siis nad saavad igalt poolt võrdselt valgust ja tuul pääseb neile igast küljest ligi. Aga minul on natukene selline ebaproportsionaalne ja ebakorrapärane peendrajupikene siin, nii et mina paigutan nad siia peendrasse niimoodi kerges maleruudus, aga mitte ka päris, täpselt nii, nagu mul võimalik on. Ja kuna minul kasvas siin enne maasika istutamist küüslauk, siis ma tean, et tema on ka maasikale väga hea eelvili ja natukene on ka eelmisest korrast siia maha jäänud, et arvan küll, et ma alati saan kõik küüslaugad kätte, aga alati on mõni, mis ikkagi maha jääb. Ja küüslauk on ka hea kaaslane maasikale, nii et las ta siin kasvab. Nii et enne, kui ma esimese taime mulda panen, ma natukene paigutan neid siin ära. Selliselt, nagu ma ette kujutan, et nad siin kasvama hakkavad. Et siis on hiljem hea hakata kohe ka istutama. Nii. Väga hea ja ma näen, et mul jääb piisavalt ruumi selle peendra etteotsa ka, et need kuumaasikad siis maha panna. Nii. Ja kuna ma olen siin selle väetamise juba ära teinud, siis siin muud ei olegi, kui nüüd veel jälgida, et kuidas ta oli, et just seda istutussügavust vaadata, siis siin muud ei olegi, kui teha valmis istutusauk. See on nüüd see kõige meeldivam osa selle töö juures. Piisavalt sügav. Ja kui ma nüüd selle taime võtan ja võib-olla ta on natuke rohkem juurdunud, ma vaatan ka veel, et mõnda umbrohtu siin ei ole kogemata jäänud, sest just siit selle taimiku seest hiljem on naati või kassitappu nagu eriti raske kätte saada. Ja nüüd ma vaatan ka, et kui ta oleks nüüd rohkem juurdunud, hetkel ta on selline täpselt parasjagu õige, et kõik need juured jääksid suunaga allapoole.
Ja kui on juhtunud niimoodi, et sul on sattunud potistatud taimed, millel on ka juba juurekeerdu näha, siis selle võiks tagasi lõigata. Tagasilõikamist ei pea kartma, sest sealt, kus sa lõikad, tegelikult hakkavad need juured rohkem hargnema ja tegelikult see taim hoopiski juurdub palju paremini. Nii, ja vaatan, kuidas ta siia paikneb. Õnneks on vihma abil see peinar ilusti juba ära vajunud, nii et mingisuguseid üllatusi mul ei tohiks siin rohkem olla. Ja lihtsalt hakkan külgede pealt seda mulda juurde panema. Ja natukene juba surun kinni ka. Ja vaatan, et ta antud juhul siis jääks samale sügavusele, nagu ta siin 4 potis juba kasvas. Ja kuna meil on vihmad siin iga päev olnud ja see natukene saavikas muld on ikkagi väga märg, siis ma praegu ei kasta. Aga tegelikult tuleks istutusjärgselt ikkagi jälgida, et niiskust oleks piisavalt. Ja kastmise teine mõte on ka see, et vesi viib siis selle ümbritseva mulla juurte juurde ja täidab ära ka need õhuaugud, mida oma kätega täita ei oska. Nii et see ka tegelikult aitab taime juurtamisele väga hästi kaasa. Nii, ja panen ära ka järgmise taime. Hopsti. Leidsin mingi juurikasid, mis siin olla ei tohiks. Ja siin on samuti näha, et taim on küll oma 40 potis juurdunud, aga juurekeerdu ei ole. Ja kui ma siia auku panen, siis ma vaatan, et juured oleks ilusti suunaga allapoole. Et see aitab ka tema juurdumisele hästi kaasa. Ja ma juba näen ka siin, et siin on õiealged olemas, nii et paistab, et ma saan see aasta juba neid marju nautida. Nii. Vaatame. Olen selle ka ära ja siis ma natuke räägin multsimisest ka. Need on tõesti ilusad taimed. Nii. Ja täpselt samamoodi ma tegelikult toimin ka nende kuumaasikatega. Kuumaasikate ja aedmaasikate üks põhiline erinevus minu jaoks on see, et kui aedmaasika kandaiga ongi maksimaalselt kuskil 4-5 aastat, siis teda noorendada taime ennast ei saa. Küll aga võib temalt võtta tütartaimi ja just soovitatakse võtta frigotaimadelt esimene ring tütartaimi. Et öeldakse, et ka nemad veel on piisavalt saagikad. Aga kuumaasikatega neid saab küll uuendada, et kui nende puhmas näiteks kasvab liiga tihedaks, siis teda on võimalik jagamise teel mitu korda uuendada ja tema ei pane seda üldse pahaks. Ja kuumaasikat väga paljud sordid üldsegi tütartaimi ei teegi, nii et nende põõsa jagamine ongi ainus võimalus neid juurde teha. Kui just seemnest ei kasvata, nagu meie sel kevadel selle ette võtsime. Loomulikult võib teha oma elu natuke lihtsamaks ja selle võrra on ka järeloodus lihtsam, et kasutada erinevaid neid multsikangaid. Neid on väga palju erinevas valikus saada. Aga mina seekord tahtsin kasutada just orgaanilist materjali, kuna ta oli ka mul käepärast juba olemas ja siin on mul selline juba pooleldi lagunenud saepuru, et ta on ka natuke juba tahenenud. Ja siin on natukene ka koorepuru sees. Kui me multsi paneme, siis mina panen otse mulla pinnale. Sellepärast, et ma tahan, et see mults aja jooksul siin ka laguneks ja sellega teeks ka seda mulda paremaks, kuna see on natuke savikas ja natukene viljakamaks. Ja kui multsi panna, siis teda panna ikkagi kohe paks kiht, selline, siin on praegu vihm teda juba natukene nagu kokku lükanud, selline 4-5 sentimeetrit, sest tegelikult ta on petlik, ta vajub veel edasi, aga ta peab olema piisavalt paks, et see mults saaks seda teha, mida ta tegema peab. Ehk siis hoidma siin mullas kinni niiskust ja samas mitte laskma erinevate seemneumbrohtudel idaneda ja hakata siin kasvama. Ja ta võiks olla ka selline puhtamat, ma arvan, et ma panen siia kihi veel peale puhtamat saepuru, et siis ka vihm ei määriks minu marju ära. Ja kui me multsi paneme siia, siis ma ei pane teda kunagi vastu taime juure kaela. Seda ei tehta sellepärast, et see mults võib selliselt seda taime kahjustada ja siis ta hakkab hoopis selle taime enda kasvu takistama. Nii. Praegu tundub mulle, et see jääb siin väga ilus ja nägus.
See on nagu väga mõnus teha ja oma käega seda multsi siia panna. Ja kui mul on ka peenarde vahekäid multsitud näiteks kas hakkepuidu või puukoore puruga, siis see tegelikult näeb väga ilus ja nägus välja, eriti just sellise väikse rohelise müra taustal. Nii et ma loodan, et sa said siit mõned ideed endale juurde, kuidas endale ka koduaeda maasikapeenar rajada. Ja kui see video oli sulle kasulik, siis ole hea, pane siia alla like ja kindlasti ootame sind ka selle kanali tellijaks. Toredat aiandamist!